Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Keén asó everybody? Acá gorí de fottí zon bála asó, alhamdulillah, añí gom así. Tóile aijja saiyum de añára lesson 2 riya, sair clasor lesson 2 mazé hoódde have breakfast. BREAK, break, FAST, fast, breakfast. Breakfast hoóde binnar hána, binnar uggúa nasta hái dibo, binnar nasta ibáre ki hoó? Breakfast hoó. Tóile have breakfast mani binnar nasta hoón eriya. ETC mani óilde et cetera. Héndilla héndilla aró gaa dúon, bát koón, kelon, ETC mani héndilla aró aró hoódde, bana bát ká ekkán no, aró bout ham asé, hoódde uá. Tóile have breakfast mani binnar nasta hána, ETC mani héndilla aró aró binnar nasta hoón, duñjar bát koón, fonná foron, ikká eriya. Tuáñrar ekkán hotá de, this is Umia's family. This is Umia's family. Ibá Umiar family, Umiar foribar, Umiar górwali eriya beggúna. Umia hoóde uggúa insánor nam. This is Umia's family. Ibá Umiar family. It is now 8 o'clock. Ehón 8 baijjé. They are having, ítara hát asé, breakfast, binnar nastare. Keén hoiyé de? They are having breakfast. Ítara hát asé binnar nastare. Number 2 ma hoódde read, foitto hoódde eriya. Ala fuainde hoódde, this is our classroom. Ibá óilde añárar classroom. Yáni añára fonná fori de room. We are having an English lesson. Yíantu añára hát así no, having mani forát así. E having or baade ziyán ebarot aiyó, hé mozin mana gorá foribó añáráttu having ibár. Tóile we are having an English lesson. Añára English sóbokor forát así. Now, ehón. Now mani ehón. Tóile añára hoódde, we are not having a Myanmar lesson. Añára noforír Bormá sóbokore. Yían mani Bormís sóbokore noforír de eriya. Tóile abar só, this is our classroom. Ibá óilde añárar classroom, kamara ari, fonná fori de kamara eriya. We are having an English lesson now. Añára forát así English sóbokore ehón. We are not having a Myanmar lesson. Añára noforír Bormár sóbokore. Read mani foró. The children are having a party. Fuainnine gorát asé uggúa party. Party mani kélar de eriya ne. The children are having a party. PARTY, party ene. Tóile fuainnine gorát asé uggúa kiré? Party re. Jojo is having a bath. BATH, bath mani gusól gorón, gaa dúon. Jojo is having a bath. Jojoye gaa dúat asé. Tóile yíantu Umia is having a rest. Umiaye luwat asé uggúa aram. Rest mani aram. Umia is having a rest. Umiaye luwat asé uggúa aram. Hotá buzí faijjó niya? Tóile héntu ki hoór? Make questions. Sual ókkol bano. And answer, baade juab do. Like, dhoilla. In the example, mesalor mazé. Ére mesal diya giyé de hínor dhikká hoódde. About the people. People hoóde manúic. About mani babote. About the people. Manúic hínor babote. On page 10 and 11. 10 nombor de, ibá óilde 10 nombor fistát ibá, ibá óilde 11 nombor fistá ya. 10 nombor de 11 nombor fistár mazé asé de manúic hínor babote. Buijjó niya? Keén hoiyé de, make question, sual ókkol bano, and answer, baade sual hínor juab do. Like, dhoilla, in the example, mesalor dhoilla, ére mesal duwa diyé diya, hínor dhoilla, about the people, manúic ólor babote, on page 10 and 11, 10 nombor de 11 nombor fistár mazé ziín manúic asé, hínor sombonde tuáñra sual bano, sualor juab do. Ére zilla mesal diya diye, hínor dhikká gorí hoór diya. What are the children doing? Fuainnine keén gorát asé? They are having a party. Tará uggúa party gorár mazé asé. Ebábe lekíte hoódde eriya ne. Read mani foro. Jojo, this is Jojo. Ibá Jojo, ibá riya. He is not at school. Íte iskulor mazé no. He is in bed. Íte bisánar mazé. Yesterday, yesterday mani goto hailla. Yesterday, goto hailla. He played, íte kélail, in the rain, zoror mazé. RAIN, rain mani zor. Keén hoiyé dé, yesterday, goto hailla, he played, íte kélail, mani Jojo kélail dé riya, in the rain, zoror mazé. He is ill now, íte ehón biyaraimma. Ill mani biyaram, now mani ehón. He is ill now, íte biyaraimma ehón. He has a cold, ítattu asé uggúa thándi. Yián mani thánda laiggé dé riya, zoror mazé, zettór mazé kélaiyé thánda laiggé dé. Tóile he has a cold, ítattu asé uggúa thándi mani thánda asé dé riya, sórot laiggé dé. He is having a rest, íte luwat asé uggúa aram. REST, rest mani aram lon. Añára ham tam gorí óre uggúa zirai dé, rest loi diba riya. Tóile he is having a rest, íte uggúa rest luwar mazé asé, ham luwar mazé, mani aram luwat asé hoódde. Te acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.